Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Di kesempatannya kita akan kita lanjutkan kitab An-Nawadir di hikayah yang kedua, yang mana ikut kalau kita bahas hikayah yang pertama tentang kelebihan urineng yang selalu awali tip pekerjaannya dengan bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikayatu tsaniyatu. Ada berapa jutanya berarti kita An-Nawadir. An-Nawadir karya Syekh Ahmad Syahabuddin bin Salamah Al-Qulyubi di halaman ke-14. Al-hikayatu tsaniyatu, bermula hikayah yang kedua pada fi fadli qiyami bi salatil lail, pada kelebihan pudeng semayang pudeng malam dengan semayang. Hukia dihikayahkan orang anna rajulan istara ulama, bahwa sidau ragam gublau sabuh lamit. Namun lilamitnya ketika beliau li si Sayyid dikun lilamit bak si Sayyid atau bak si tuan. Faqala lahu ya maulaya uridu minka salasata syurutin. Ikul lilamit, wahai tuan lun, wahai Sayyid lun mohon bak drone leboh permohonan segolong drone hululu. Permohonan yang kepun ahaduha alla tamna'ani ani salati idza dakhala waqtuha. Permohonan lu yang kepun, wahai Sayyid, wahai tuan lu, lezon bek netegah lu untuk lu laksanakan sembahyang bila waktu sembahyang kaji temu. Yang kedua, permohonan silamit yang kedua, wasani an tastakhdimani bin nahari wala tashghalani bil lail. Yang kedua, wahai Sayyid lun mohon bak drone bahwa li drone hanya tuntut bak lun untuk lun khidmat drone hotel rom, tapi menyotu hotel malam nyan li drone be harapkan pengkhidmatan lung terhadap drone. Yang permohonan yang kedua silamit. Permohonan silamit yang kedua, wasalisu an taj'ala li baitan la yadkhuluhu ahadun ghairi. Permohonan silamit yang kedua, wahai Sayyid lung an taj'ala li baitan, nepugak ke kelun sabah tempat, nabi kelun sabah tempat yang tempatnya hanjut jak orang lain yang jut tamang kenan si lung. Maka si Sayyid yang merupakan si saudagar ini dikun terhadap silamit la kadzalik, permohonan kata mendum kalung ni. Maka temenan gupuolah silamit leti Sayyid tetru ke di rumah. Maka fanzur ila hadhil buyut, gupudinyo le si Sayyid fanzur ila hadhil buyut, lihat li kata kepada ini tempat-tempat, ini rumah-rumah yang lebih kepada ini kamar-kamar maksudnya. Kaku fatafa biha hatta ra'a baitan kharaba fahtara. Kaku wed le silamit dengan si Sayyid wed jak kalen kama-kama yang mentuntai si saudagar mewasaino sultan lah, mentuntai kenjai kama di konya wed kamanyo fatafa wed kamanyo kamaji. Namun sekian banyaknya kama-kama yang hebat, kama-kama yang mewah yang dimiliki oleh saudara saudagarnya, hana dilirik untuk dilake tempat tinggal di silamit. Sehingga duduk dekalah bak saboh
Masaboh baitan kharaba, masaboh gubuk ataupun bilik yang kumuh yang jadikan kahanan layak huni ni. Fakhtara justru yang dipilih dari alaminya. Maka dulu dengan rasa penasaran getanya untuk Lesi Sayyid bakgoknyan alamin. Faqala lahu maulahu limakhtar al-khurab. Tanya Lesi Sayyid bakgoknyan, wahai alamin, pakan li kata ta pilih kama hanya kama yang kumuhnya kata pilih. Kama yang hana layak li untuk huni. Sementara kama lain kama lunya lagak-lagak pakan hanta pilih. Maka Lesi Lamid disebut Lesi Sayyid, ya maulaya wahai tuan lun, amma alimta annal quraba yakunu ma Allah imara wa bustana. Ni sebut Lesi Lamid, wahai tuan lun, ukuleron hanan depung sabah tempat yang kumuh ketikanya terjadikan tempat untuk bermunajah tanya, tempat tanya bersama dengan Allah dan jinak-jinak dengan Allah. Maka tempat yang kumuhnya menjadi imar, menjadi bangunan. Tempat yang kumuhnya menjadi bustan, menjadi kebun. Ya, jadi Lesi Sayyid teim gesit otak jauh Lesi Lamid lagi. Tadanya pakar ni don mana pilih tempat yang hanagot ya. Kejauh Lesi Sayyid tempat yang hanagot bila tempatnya tangui untuk tadiami tempatnya bersama Allah dalam munajat, maka tempatnya bagaikan istana. Nalah lebih kurang maksud. Kakak udiplah Lamid lagi yang semestinya lamid yang lain, sehingga fafi ba'dil layali sebahagian malam ittakhadha maulahu mujmi'an lisyurabi wal lahwi sehingga Lesi Lamid, Lesi tuan, Lesi saudagar ya, masa bahagian malam mesapat mereka-rekan lisyaram untuk jib-jib minuman, walahwi untuk main, untuk menghura-hura lah bahasa Aceh, pesta fora bersama dengan para sultan-sultan. Sehingga malam tika larut falaman tasafal lailu, maka manakala pertengahan malam katiba, wa tafarraqa ashabuhu, para sahabat situannya ka mententai kadiwa sebab malam ka telat, rekan-rekan situan ataupun si saudagarnya kabih diwa. Lesi saudagarnya kerana mampu ni wak malamnya kama yatufu fiddar. Kakeh legoknya megak keliling te rumah dan te isinya. Kala dari kamarnya ke kamar haji. Sehingga fawaqa'a basaruhu ala hajratil ghulam. Meruh te ge kala jatuh kamar si alami. Faizan fiha kandilun min nurim mu'allakin minas sama. Ternyata dalam kamar silami kana tabuh kandi daripada cahaya, yang kandi dari cahayanya menggantung ke ulangit, gembuh ke ulangit. Sementara silamit wal gulamu fi sujud, tegakala natuh silamit, ternyata silamit yunaji rabbah, sedang menghadap Tuhan, sedang bermunajah dengan Tuhan dalam sujud di. Wa huwa yaqulu seraya al-silamit dikun, ilahi ujibtu alayya khidmati khidmata maulaya naharan. Wahai polun, sungguh lun kata pundak kewajiban untuk lun khidmat tuan lun bawa teuro. Walau lahu andaikan kena sebuah kewajiban untuk lung khidmat kepada tuan lung bawa teuro, sungguh mastakaltu illa bi khidmatika laili wa nahari. Sungguh lelun han lung megadu kecuali si untuk lung khidmat don ya Allah, bak malam-malam lung dan bak uro-uro lung. Fa'zurni rabbi, wahai Tuhan lung, nanggaplah ini sebagai sebuah keozoran. Maka karena lesi tuan, lesi saudagar engkau tajum dikala kandi yang terbuat daripada cahaya, kandi yang ikatan di ketumbuh ke langit,
kaku diperhati lesi tuannya, falam yazal maulahu yanzuru ilaih, sabi-sabi diperhati hatta tala al-fajru, sampai terus wate subuh. Ya, wate katru wate subuh, fartafa'al kandilu, kandi yang terbuat daripada cahayanya kembali diiklam ke di ulangit, wal ta'ammas sakafu pudakun bubung yang katah ukuran bak ditemang kandi dan ikatan yang tumbuh ke di ulangit nyan berarti pudakun bubung nyan yang katah yang tutup kembali. Faja'a rajulu wa akhbara imra'atahu bidzalik. Ada ketaajuban dan kekaguman si saudagarnya. Miyak pegah tu ceritanya yang kedih bak permoh ni. Pegah permoh ni. Pegah permoh ni. Kan ni cok je untuk ni kau. Ya, jadi kaku lesi pudakun lesi saudagarnya jauh tempat permoh. Wahai permoh long ko gura beklam batin tu. Balu wek beklam nung kala nung gladi rumah. Ternyata lam kama silamin nakandi dari cahaya tumbuh besut gede langit. Kengka pegah bak permoh. Wate pegah bak permoh merencana tu suami isterinya untuk jak liput kembali di malam selanjutnya. Falamma kanatil lailatul qabilah, maka manakala malam selanjutnya tiba, akamar rajulu wa imra'atahu 'alal hujrah wal kandil mu'allakun wal ghulamu fi sujud wal munajjah ila tulu'il fajri. Wate katruh malam uku tiba, siaga mensinanya kembali dia aglib dia intip kejadian yang kali sempat diliput oleh si suami ji. Ini kai jak dua ngan permoh ni. Ya kalian bahawa kejadian yang sama terulang kembali selamit dalam keadaan sujud sampai fajar menan kejadian. Kemudian maka dihuilah selamit li si dua Said ni. Waqala dan dikul li si suami isterinya bagi si lamit anta hurum biwajhillah, gata kalun ku merdeka dengan karena Allah, hatta tatafarraq li khidmati man kunta ta'tadiru ilaih, sehingga ligata kosong dan leluasa wate semata-mata untuk tak khidmat Allah. Oleh kun menan pegah li si suami isterinya bahawa di kamu dua makalan kejadian kuramat gata yang nabi Allah Ta'ala. Ternyata lesi lamit yang atedi hanali terpaut dan terikat dengan pujian makhluk. Ati si lamit yang kata tentang Allah hanya terikat dan terpaut ati dengan Allah. Wate didengarnya kan malahan senang. Lesi lamitnya wate didengar. Ditengadahkan jara ulangin. Dalam ditengadahkan jara ulangin. Dikul lesi lamit dalam untayan kata-kata doa silamit putra dikun ilahi kuntu as'alu alla takshifa satri wa alla tudhira hali. Wahai Tuhan, kuntu as'alu lun tabil mlake baron alla takshifa satri, bahawa ron bek ni puha putra yang kalung tuk lilun rahasia lun, rahasia ibadat lu dengan ron yang kalung tu. Wa alla tadhara hali, wahai polun lun tabil melake wa ron bahawa ron bek ni pelemah bek ni pelahi kiban keadaan lun dengan ron. Namun bak malamnya kan puha fa iza kashafta, apabila lidron kan puha faqbitni ilaik, maka menyamana necok pulang lun ke ron. Maka dia berdoanya, tiba-tiba lamitnya fahara maidah, lamitnya meninggal. Nyamban ukuran kesalehan si lamit
yang saleh goknyan hana mau digoknyan bak but taat goknyan geyak tung manfaat bak dipuja oleh makhluk. Hana mau le goknyan gak tung manfaat bak disanjung oleh makhluk. Dumnan taat ge tapi hana mau goknyan dianggap sebagai orang taat. Nyamban ukuran kata paut hati dengan Allah tilamitnya. Sungguh mungkin berbanding terbalik dengan kejadian yang terjadi bagedanya. Gedanya dengan berbagai macam kekurangan udip, dengan berbagai macam ibadat yang ubud-ubud, oleh regeh, riah, nam depu-depu hidup. Tapi hati tanya sangat mau untuk dianggap orang yang luar biasa oleh makhluk. Kelagian kisah tentang hikayah yang kedua yang membahas tentang kelebihan pedang malam. Maka dalam kisahnya Jun getanya cok iktibar bak tentang heboh permohonan silamit. Le silamitnya ia melake bak Sayyid di hotel beliau yang kepun bek tegah-tegah hotel tu hotel semayang untuk disemayang laju. Yang kedua bahawa dengan pudega nyainan bak tentangnya kiban le getanya yang udip dengan status sebagai sira orang merdeka. Hana terikat satu kewajiban pun untuk melaksanakan kewajiban yang lain. Dia katanya tak sia-siakan wate. Namun wate semayang katakan. Temamnya katanya ulam kerja. Bila kerja terikat dengan wate. Maksudnya kerja tiuro. Digaji terikat dengan uro. Nyan menyemenan cara kerja. Bila wate tu wate semayang. Manteng dalam wate jam kerja. Nya hanjut tatama wirid yang berat-berat apa yang karena nya tamang lambab mupajuh jum kerja tu lam yana maka menyemenan menyopajuh jum kerja untuk sembahyang hanjut menyokon untuk sembahyang nya lebih berat hanjut kan untuk sembahyang kan lebih berat hanjut. Kemudian yang kedua bahawa silamitnya ilake untuk dilake wate bati Sayyid malam untuk berkhidmat ke Tuhan. Kiban ketanya yang hana terikat kewajiban untuk tamelamit dengan Sayyid. Ura-ura malam dua wate, tapi ura-ura malam lagi hana wate. Yang kedua, silamit. Dia dilake tempatnya dan tempatnya itu di menyendiri. Yang dalam tempatnya hanya antara silamit dengan Allah dalam ubudiyah ini. Mudah-mudahan dengan berkat ketaatan silamit yang diceritakan dalam hikayahnya, dengan berkat legatanya tak cerita kisah tentang kelebihan lamit yang pedang malam di padahal sebagai sirul lamit, kiranya Allah Subhanahu Wa Taala ngekawai hati tanya dengan kekuatan untuk mampu tak pubut suruh tak pujuh tiga. Karena dibuat dalam salah sebuah kitab Al-Hikayatu Jundum min Junudillah. Ceritanya merupakan satu tentera daripada sekian banyaknya tentera-tentera Allah untuk mengawal hati orang beriman daripada bisikan nafsu, daripada rayuan syaitan. Wallahu a'lam bishawab. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.